Anchi murigereria Ogatembe Television chitariki bere umutienyi oikomi narimo umwaka yoiga inse yimitinyi bere umwaka yoiga ngwa korense ekaroto ritkuria kabere inse yomorai umukonyi bumurai bwense ya Kenya ukabere inse yomorai bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ngoteba igore Professor Abraham Kithure Kindiki Kuria rero nigo amentwa amamlaka goseniga egwachinse mochiri awachikokora korengana buna ngoche gukumanya ikaransa ikenkomanyo tantanu wondu bonse butayo ekenekyonga e weekend kuruko mkate Enoch Kuri nigo mwaboriwe kubarenda abana baino chinga kiechiga batire asumutimoko anene chinga kimne chiga karabana baiga bawo chiweso ya ase chimbwa chinyinge kudia rero nigo omo DCC bwe sub county ya Sameta omoske Muroki Muyuri ara aba chief na abantu mande bensemeyo ko babwata abana korwa ase chinsemo cha Korondo aya naro omo sekito atwarigane korwa sensemeyo yore Isaiah Mawe endelea kukabiliana na hii biashara katika Sameta mzima. Kwa leo ilikuwa Itivo division hapa Itumbe. Kuna sehemu zingine Igare, kuna sehemu kama huko Itivo hapa ni Itumbe. Kwa hivyo zote mahali siko tutahakikisha kwamba tumefunga ili watoto wasiharibike. Wala hata walimu pia kuna wale wanaenda kucheza hii mchezo na watu wazima. Wengine wamekosana na familia kwa sababu ya mchezo wa aviator. Kwa sababu utapata kwamba kile ambacho kinapatikana katika familia, rasilimali zote utapata bwana anapeleka hapo. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba hii aviator tutaifunga hapa, na pia loto hizi machines ambazo ni za lottery pia tutasifunga katika Sameta sub county yote kwa jumla. Bono ase chief video abana bare korora Itumbe egente na kitwanyora babwate kya chief video bakoro kirune chisegi ekaro mwana agwansa gutrain guye chisegi mambineke bagogeko baga aikenene abaibori motarende ti abana togo chikoba tebya mwatete abana mwana goyenga abana baitumbuya mambi bakobeke bago chimashini echibare korigereria chi video chimashini echibare gwako chi afieta echibesa bagutumia chibesa echinga ibakorusinya tari amagena twakore chiparasa baibori bagoteba chingoko chia ibiru amagena ibiru amatoka ibiru kumbe ano bigocha kwana etware kubasaba baibori tobwaterane kuna bono igatware konyora baibori baichega police station barara mekase bari bakoria abana babe bintu byabe tokubaira kotini bya tokoira bari bagokora iga lakini nko bari gitore abande batama iye tware ko basaba baibori baito tobwaterane mambi omwana oyo konyora usambiro omwana wansire kuoro kibwe bunduki mambi akoenda aguri kusaye gwatumie achikoiba itware ko basaba bagusiba minto omwana iga arenge bwe kenyoro teba ise ko banya no muibori bwe omwana iga arenge bwe community no mwana amateka raro mwana achire bube tigatebigwe lakini abaibori bare are mogoteba ngatobege timu amatakorendera omwana Eyo morai bwense komochora na kutianigwa komo konyi oye muske Professor Kithure Kindiki koba omo konyi bomorai bwense ya Kenya nigo abagusiba boriwe kubwaterana gocha amona korosi sege yabo ikikere kyama kyomugusi yenkorengana nogo korwa ose magega yoko bwatia ayabwatekana nekero oyo kabeire omokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua arwa ase ekirogo Nari ko irari bageri nkwandire abachumba baito bagusi chiseneta jetebere oyo mdomo moima amonasini ya council musike Eric Okongo Mongeni Nyamira county batebinga anyandiri yale ngeko nyarekana babika abachumba baito amo in the region ya Gusii
banyare ko formu party yaito eyera achigotete omugusi ekiagero nyabarigiriti biasana in the impeachment ya Rigathi Gachagua na sengenjata abwate political party kur Mount Kenya region eyare gutwara bachumbe awache kumotive ndi yake none kero impeachment yake kugendere process iri mwaro chebono Rigathi Gachagua alikuwa tu aiga imase nyumba yomanyene igona ari kwireri bageri insaba abantu oito bagusi nga igotora tware bargaining power if only tugutware political party yaito muno mugusi iye gotomeki na intu twatambulika kuru region igona ari goteba nga imbuya mono ase serikali gochora oyo minto Kindiki so como represent oyo minto Gachagua igona ari gosaba ase serikali yaito ya Nyamira asaba ishimiwa bonsi baroro gojakera omwemusie omochumbe omogavana na oyo minto Jerusa mumanyi igona ari gosaba serikali tabatali motokonye na intu tobe ekiombe kemo gose tobo elimo gokonyo mwananchi oime ya Nyamira county gesekisi county toikaranse na intu torosie geroko geitoga iga Nyamira county endege chiko tokonya aligoro because ya karatu aligereiria serikali yari konyarekana nga no mugusio minto lenga alia sekeroko gelike igoro na intu na watu wale korra tobori na kiako gendaka tutabanye ti mochando aiterete mechando nkikero mochando monene igasana go sabe serikali yeito ya Nyamira county mbuya mono asoyo minto Kindiki gocha Gachagua yaro chireka lakini rende go ikatorigerengana ki ntobwenerete go ikaransa buna abantu bari mwanyagetinke gose abana bo mugusi erinde tojiche amo torosi ekiombeke yeito kebe ekiombeke nene gyago chia aria ase president Wense Dr. William Samoei Ruto niga motebirie mokonyoye gukora emirimo kurengana buna airwe na taobwa na ndetanchereria yako yakwa nyumba y'uburayi bw'insi ya Kenya ritkuria rero ekeromerana n'abarayi b'ekisukuru ao imeyensi ya Kenya. You have said you will serve without fear, without favor, without affection, and without ill will. Very clear responsibilities that will assist me be able to discharge the responsibility, the heavy responsibility. Kabeire mokonyi bomorai bw'ensi ya Kenya Rigathi Gachagua ni gobono iga bwonsi morai bw'ensi ya Kenya kurende ni go aboriri bari bategera sobugambi kubegerera aba Kenya na gotumeka egeka n'ekimbere cyo babwate karabanko murusi abisi. Rais hatuna shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3 zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila kahawa. Ipitishwe na usiku iweko kwa Kenya gazeti na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Raiwe kiama kia Wiper Muske Stephen Kalonzo Musyoka nigo aboririe abakenya bonsi kubwaterana na kwirusia serikali ya bono ejokorau no Muske Dr. William Samoei Ruto gigochika chingaki chichikura chigo cha 2027 emaga yoko enek yabune skuru gose buna serikali iga asabiro kwabera serikali iga chira chonsi arweta abakenya terachikirani na singencheyo eweka chikura nebwent kurusigwa asuburai. Omorai bwe kiama kia Wiper Muske Stephen Kalonzo Musyoka niga tebire omorai bwense William Ruto abonete gotumwinka omwaka bwe 2022 magega yugusinyu gwikirania chira aliete asobochori bwa etete Kalonzo niga arego yakwana ya ime bunge ayata enkwana boigo ya gwoko boko na barai baikirana. Friend of mine called Duma Boko has won by a landslide in Botswana, making President Masisi one term. Now Masisi has even conceded as we speak. That is how democracy should now begin to work.
So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, ataiba, atafanyika namna gani. It will not happen because times have changed. Kufa dereva, kufa makanga. Silisema hivyo? And ideally, makanga ameenda. Sindio? Makanga ameenda, dereva aende, ndio tuwe na nchi ambayo inahudumia Wakenya. Kalonzo nigo boigagikirie bikoro byogocherera kwa abantu asenchera yo gutumika omtandao. How can you be a member of the United Nations Human Rights Council and you have 100+ young Kenyans missing? Wengine wanawekwa kwa ndege wanawachiliwa over national park. I've heard a story like that. You are dropped off the plane, a young Kenyan, a Gen Z. Simu yako inafuatwa. Yangu najua inafuatwa kila wakati. It is even wrong. Kurendo mugavana we county ya Machakos wa Vinya Ndeti nigasabire serikali yanene kwenekia chibesa ngo chire ase county iliyo gwikirania amagenderero. Miezi ine as Machakos we are surviving on source revenue. Ile pesa tunaokota ndio tunalipa wafanyikazi mshahara nayo na tunalipa tu basic. Ile ingine hatulipi, kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Kila ningewaambia national government tafadhali wahakikishe pesa zimekuja huku mashinani ndio watu wawache kutaabika. Kuripoteri ya Egetasini Kiagetembe TV Nchenkoro kwa Sam Miyenda. Twakorere oroboti oruo rumo gavana bwe county ya Machakos murai bwe kiama kia Wiper abarai bande ongo kwiro mutimo ka kego egera tonyore mubayino bwirigoro. Oyu numubayino bwirigoro ime ya Getembe Television Network. Kubika mukeira ibega nkebera kweretereire umukeira ni nyumba eyemo y'umugunchari lakini bono umuntu yomo akarorera umukeira imabira akamurangiria akamubulimu akamumenya ekera mumenya liro ly'umukeira uyu akagoka akaba n'ikinguru gachikoba n'ikinguru anyora abana baye agaswagu cyando umuntu ulia iligere akaganigusukia libibiri yaje na kumule nibo amunganyukuru abantu bakabura ine umuntu uyu nabale gatata na kikubika mukeira ka ibega nkebera kweretereire uyu numubayino ulingita abantu balia ogukolera buya kuwabakolera maya buire kuwabaragelia kuwabainibo kuwabarusia seba cyandegete bakwamete kulendekera baguchikubyoka bagunchukira no waka ubonyira liro lirendango ekigukolya no kiremo berogo onyenkwamanyete kwamanyire oyo numubayino bwirigoro ime ya Getembe Television Network. Kiraga bono toko yakorera ase kionga e weekend itkiriga ya Jumamosi na yesoa ase ebikoroto bya Kevin Onkuba ase ngencho yebitango bitankonyarekana tumena na chinsainye karonando ramanyukuruga iga ase egetasini kiga kya Getembe byamana ase ngencho gochora Getembe kuba namba emo asu kumanya nabayo guko semia kira ringana bali mo stobaterana byamano ase ngencho ya Ayons. Thank you so much. God bless. Nchingoro Komkate Enoch.